Nina besilo sakithi oSuthu, nina bakaMpondo zamile njena engabe enkomeni zesabane, nina bakaSomkhanda wakithi emkhontweni, okhanda bezindlu nabezindlwana, abezindlu bayikhexa umlomo. Nina bakaMagalela gase njengenkosi yamantshali, ngoba egase luyibhebhu kwaNdunu. Ngiyayibingelela ingabade enhla nasezansi. Ngethemba nisaphila nina beqhawe. Umntungwa lona kwikholo Khumalo TV ku YouTube. Nina bembube namandla, ke sibheke ibutho ingubo kaKhundlase. Ibutho ke lesilo sasoSuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo kaMpande. Ibutho leli elabuthwa ngo-1888, libuthwa isona isilo sasoSuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo. Nina beqhawe, insizwa ke lezi ezayikade izalwe kusuka ngo-1866 kuya ke ku-1868. Okusho khona kule insizwa lezi zabe zingontanga besilo sasoSuthu, isilo uDinizulu, ngoba phela isilo uDinizulu sazalwa ngo-1868. Okusho khona ukuthi leli butho labekele intanga yesilo sasoSuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo. Nina beqhawe, leli butho leli ingubo kaKhundlase, nina benkosi, lingelinye lamabutho isilo ke uDinizulu ke sagadla ngawo empini ke yakwaCeza kanye ke nasempini ke yakwaNdunu. Nina beqhawe, impi ke yakwaCeza yabe iphakathi ke kwesilo uDinizulu kanye ke nedlanzana lamaNgisi elalikanye ke namambuka. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, isilo ke uDinizulu sawudla ke umhlanganiso ke kule mpi, sawanqoba ke lawo maNgisi kwaCeza. Sitheke sesiwanqobile ke isilo ke uDinizulu, sabe ke sesihola ke impi yaso. Nina beqhawe, saphikelela ngakwaNdunu lapho ke kwakukade kunkanise khona umntwana ke uYibhebhu. Sayobhekana naye ke umntwana ke uYibhebhu. Umntwana uYibhebhu wayesimise kabi isizwe sikaZulu ke ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi ke sabhekana naye ke ngakwaNdunu, nina beqhawe, kwaNdunu ke egqumeni ke lakwaNdunu, ngakwaNongoma. Nina beqhawe, nakhona futhi isilo uDinizulu sawudla ke umhlanganiso kwaNdunu. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, zavela kanjalo ke ihasho ke zesilo sasoSuthu ezithi ke siwumagalela gase njengenkosi yamantshali, ngoba egase luyibhebhu kwaNdunu. Nina beqhawe, umntwana ke uYibhebhu ke wehlulwa, wabaleka waphikelela eMandeni esizweni sakwaMathonsi. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, ngemva ke kwalempi ke yakwaNdunu, amaNgisi ke abopha ke isilo sasoSuthu, isilo uDinizulu, kanye ke noyise ke abantwana ke ondabuko kanye ke nomntwana ke uShingana. Nina beqhawe, baboshwa ke abenkosi, bagcina ke bedingiselwe ke esiqhingini ke sase St Helena. Nina beqhawe, lena ke eKapa. Kushuthi baboshwa ke kusuka ke ngo-1888. Nina beqhawe, baze badedelwa ke ngo-1898, okusho ukuthi baboshwa ke ishumi leminyaka. Nina beqhawe, bavalelwa ke ishumi leminyaka. Nina beqhawe, u-10 years ke wonke. Nina ke bezulu eliphezulu, ekudedelweni kwabo ke amaNgisi ke athi ke esilweni ke uDinizulu ke kudingekwa ke kukhunyelwane ke umlotha, kudingeka ke kube ke nomhlangano phakathi ke kwabo ke abaholi bakaZulu, abaholi ke boSuthu, okuyisilo uDinizulu kanye ke nabantwana oyise baso ke abantwana ke ondabuko, kanye ke nomntwana ke uShingana. Nina beqhawe, amaNgisi ke athi ke makukhunyelwane ke umlotha, athi ke kuzoba khona ke umhlangano ke ukukhumelana ke umlotha, ukuthelelana ke amanzi. Nina beqhawe, nomntwana ke uYibhebhu. Nina bezulu eliphezulu, kuthiwa ke abantwana ke ondabuko banqaba. Nina beqhawe, abantwana ke ondabuko kanye ke nomntwana uShingana banqaba, bathi ke umntwana ke uYibhebhu kudingeka ke axolise kuqala ke esizweni, ikakhulukazi ke ezihlobeni ke zalabo ke ababulalela ke abantu. Nina beqhawe, bese ke kuba ke nezingxoxo ke zokukhumelana ke umlotha. Esexolisile ke umntwana ke uYibhebhu esizweni. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, kuthiwa ke umlungu ke, intokazi ke yomlungu okuthiwa ke uHarriet uma ngingaphosisi, iyona ke amaNgisi ke ayeyisebenzisa ke eyithuma ke ukuba ke iyobancenga ke abantwana ke ondabuko, kodwa ke kwabanhlanga ke zemuka nomoya. Kodwa ke isilo sona esasoSuthu sagcina sivumile, kwazise kuthiwa babekhonzene isilo sasoSuthu kanye ke nalentokazi lena okuthiwa ke uHarriet. AmaZulu ke ayibiza ngokuthi ke udlwedlwe. Lentokazi lena ke uHarriet ke lena ke yabe ke iyintokazi, yabe ke iyindodakazi kaSobantu uJohn Colenso, nina beqhawe, umfundisi ke uJohn Colenso. Kuthiwa ke intokazi ke lena ke eyayithanda kakhulu ke abantu bakwaZulu, nina beqhawe, nake bezulu eliphezulu. Isilo ke uDinizulu kuthiwa ke sagcina ke sivumile ke ukuba ke kuthelelwane ke amanzi, kubeke neyingxoxo, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Kodwa ke abantwana ke wondabuko cha bayinqaba, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Isilo ke uDinizulu kuthiwa ke sagcina ke sikhiphe ke umyalelo owawuthi ke ibutho ke ingubo ke kaKhundlase liguqulwe ke igama, lishintshwe ke igama, kube ke ufela phakathi, lingabe ke lisabizwa ke ngengubo kaKhundlase. Kuthiwa sathi ke asifuni ke umntwana ke uyibhebhu kube ke athole ke izathu ke zokuhlasela ke abantu ke kwaZulu, nina beqhawe, nina ke bezulu eliphezulu. Ngoba phela uKhundlase lona ke unina, njengoba kuthiwa ke ingubo kaKhundlase nje, uKhundlase lona ke unina womntwana ke uyibhebhu, wabe ke engwakwaNxumalo, nina beqhawe, nina ke bezulu eliphezulu. Kuthiwa ke isilo ke sathi ke malishintshwe ke igama lebutho ke ingubo kaKhundlase, kuthiwe ke ufela phakathi. Ngempela ke lagcina ke lishintshiwe ke igama, nina beqhawe. Ingxoxo ke kuthiwa ke zaba khona, kodwa ke abantwana ke ondabuko abazange ke bayithamele, nina beqhawe. Kuhambe kwahamba ke futhi ke umntwana ke uyibhebhu ke wasongela ke futhi ke uZulu, wathi ke uzobahlasela ke futhi ke abantu, ngoba kukhona ke iy'nkomo ke iy'nkomo zakhe ezayikade yithathwe ke isilo ke uCetshwayo, wathi ke uyayifuna ke lezo y'nkomo, nina beqhawe. Wasabisa ukuthi ke wayezobahlasela ke futhi ke abantu, wayezoqala phansi ke futhi ke ahlasele, kodwa ke lokho kwagcina ke kungenzekanga, nina beqhawe. Kusho ukuthi ke kwaze kwalamula khona ke ukukhothama kwakhe ngo-1904 ngoNcwaba, nina beqhawe. Umntwana uyibhebhu wagcina ke ekhotheme, elokhu ke esonge njalo ethi ke uzobahlasela abantu bakwaZulu uma ke lezo y'nkomo ke zingabuyanga, nina beqhawe, uma ke engayitholanga ke lezo y'nkomo. Laguquka kanjalo ke igama ke lebutho ingubo kaKhundlase, kwathiwa ke ibutho ke ufela phakathi, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Ibutho leli elabuthwa ngo-1888, libuthwa isilo sasoSuthu, nina beqhawe, insizwa ezayikade izalwe phakathi kwa-1866 no-1868. Angibonge nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, angibonge nina bakamamonga woSuthu. Uzitho zimbombo imbombonono ifana ney'kadade wabo uSililo. Ngiyabonga kakhulu.